hastalık toplum tarafından çok fazla bilinmiyor. Daha çok insanlar horlama normalmiş gibi kabul ediyor. Horlayan insanın derin uykuda olduğunu düşünüyorlar ama tam tersi, aslında horlayan insan daha çok yüzeyel uykudadır ve maalesef 10 saatte uyusa yorgun kalkar. 2 sene önce almamla beraber uyku apnesi başladı. Zor nefes almaya başladım. Uyuyamıyordum. Geceleri çok sık uyanıyordum. Salondaki koltuğa geçiyordum. Televizyonu açıyordum gecenin saat 2'si 3'ü. Televizyon seyrederken sabaha karşı uyumaya çalışıyordum. Yani aşağı yukarı 1,5-2 sene böyle devam etti. Göz altlarım morarmaya başlamıştı. Hakikaten o uykusuzluk çok zarar veriyordu bana. 1-2 yıldan beri eşim çok zorluk çekiyordu gece. Rahat uyuyamıyordu. Nefes alamıyordu birkaç saniye. Sonra derin bir nefesle uyanıyordu. Kendi horultuma kendim uyanıyordum gece. Akşam saat 10-10.30 gibi uyuyordum. Sabah saat 10'da da kalsam, 9'da da kalsam uykum alamıyordum. Sabah böyle bir yorgundum. Tabi yorgunluk ister istemez stres yapardı benim. 3 seferde bile nefesim durdu gece benim. Özel bir şirkette çalışıyorum, servis kullanıyorum. Serviste kendi gürültümden uyanan bir insandım. Eğer ben kendim bu kadar rahatsız oluyorsam dışarıdaki insanlara bunu yaşattığınız zaman çok hoş olmuyor. Eşim çünkü söylüyordu ama şimdi eşiniz olduğu için ya falan abartıyor musun gibi geçiştirebiliyorsunuz ama dışarıdaki insanlara bunu yaşattığınız zaman çok hoş olmuyor. Bir de hani yorgun kalkıyordu açıkçası her gün. Öyle dinlenmiş olarak kalkmıyordu hiçbir zaman. Biz de dedik hani neden hani Fatih Bey'le konuşmuyoruz? Bu hastalar genelde bize horlama ve gece uykuda nefes durmasıyla başvuruyor. Biz bu durumun şiddetini teyit etmek amaçlı uyku testi yapıyoruz, polisomnografi dediğimiz. Hastalarımızı bir gece yatırıyoruz, bir takım aletler bağlayıp bunun şiddetini ölçüyoruz. Kaç defa nefes durma oluyor, horlaması ne düzeyde, hangi pozisyonda oluyor, buna bakıyoruz. Buna göre hastaya bir takım önerilerde bulunuyoruz. Eğer hastamız cerrahi olacaksa öncesinde mutlaka bir uyku endoskopisi yapıyoruz. Uyku endoskopisinde aslında yapmak istediğimiz şey şu: bu horlamaya neden olan problem nereden kaynaklanıyor? Bu dil kökü mü, küçük dil mi, yumuşak damak mı, yoksa burundaki bir tıkanıklık mı, bademcik mi, ona karar veriyoruz. Medipol Hastanesi'ne geldim. Muhammed Hoca çok yardımcı oldu, muayene etti beni. Detayları anlattı. Ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Cesaret verdi bana. Korkuyu yendim bir şekilde. Artık bu uykusuzluk, yorgunluk artmaya başladı. Kendisine de güvenimiz sonsuzdu. O da bizi sağ olsun yanıltmadı. Uyku laboratuvarına yattım. Böyle Fatih Hocam'la görüştüm. Fatih Hocam muayene etti. Yani böyle bir ameliyat olman lazım. Fatih Hocam ameliyat oldum. Hasta ameliyathanede ortalama bir 10-15 dakika içerisinde horlatıyoruz, apneye sokuyoruz ve burundan bir kamerayla girip darlığın nerede kaynaklandığına bakıyoruz. Eğer dil kökü ise ona yönelik bir cerrahi planlıyoruz. Genelde robotik cerrahi yapıyoruz ama eğer yumuşak damak, küçük dil veya bademcik ise onu da aynı seansta cerrahimizi uygulayıp hastamızı uyandırıyoruz. Ortalama bir 10 günlük bir iyileşme süreci var. Daha sonrasında da hastalarımızı belli periyotlarla çağırıp kontrollerini yapıyoruz. Şu anda çok rahatım. 44 yaşında uykuydum diyebilirim yani. Biz boşu boşuna stres yaşamışız, sıkıntı yaşamışız. 6 saat uyku bana rahat yetiyor. Sabah kalktığım zaman çok dinç kalkıyorum. Çok rahat bir ameliyat geçirdim. Korkulacak hiçbir şey olmadığını ameliyattan sonra gördüm. Boşu boşuna 2 yıl bu stresi çekmişim. Uzun yıllardır hiç rüya görmüyordum. Rüyanın sebebi de derin uykuya dalmakmış. Ben ameliyattan sonra derin uykuya artık dalabiliyorum. Ben rüya görüyorum geceleri. Dinlenmiş olmak, güne zinde başlayabilmek cidden çok önemli bir şey. Ben artık o pozisyona geldiğimi görüyorum. Fatih Bey'in bence emeği, yönlendirmesi çok önemli. İyi ki bizi yönlendirmiş, iyi ki bizler onu dinlemişiz ve güvenmişiz. Kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır. Özellikle biz eşleriyle birlikte kontrolleri çağırıyoruz. Eşlerinden geri bildirim almaya çalışıyoruz. Horlaması ne düzeyde, apnesi ne boyutta diye. Daha net bir bilgi için de 3 ay sonra tekrar bir uyku testi yapıp ameliyattan önceki uyku testimizle karşılaştırıyoruz. Ne derece bir başarı elde etmişiz. Bu şekilde hastalarımızdaki problemi çözmeye çalışıyoruz.